ingora nuko ntari umurapere ingora nuko ngoma ndakugira umurapere yo Tatana Tigitega Tatana Chamugani Tatana kinabachana Tatana Apolipo sipolipo apolipo sipeleko mina cheda kama papa. I'm a rapper, I'm a gangster, I'm a winner. Ona na chapa hadi moto na uzima. Tumbra sana kuhindukiza kumufisa. Yo mfano wanje ngakuja kumubooster. Nitugitumanda gufana nga booster. Kukwe wahisemo kugumana na juste. Abagupondra batu keki improviste. Mas tunabembe sache now we the best. Aja damo libatari waga. Kana nsibaga. Damo abakwitira nazinga. Zibonetse kabisa basingira igitigiri. Ni depo. Ni depo. Arashobora kuandika muri Facebook Double J once again. Turabibona byose. Ngo once again. So presenter benshi baranse bangire freestyle ya hip hop urumva. Benshi bavyumviye ngabamva kumbe wa mujama arazi kurapa. Welcome again to the biggest show of our country, Mr. Double J. Yeah, thank you. AKA Baba Killer. AKA Double Trouble. Nguturubura kabiri. Ngorane. Iya gatatu ari kucubiheba. Nawe urabyumva nyine unyitenze nyine ugira ibibazo inshuro zibiri. Bihora bisika Double J nyine agaturubura yene. Si nturubura ahubwo wowe unyihanze ni uturubura. Ariko turubuza kabiri gusa. Kabiri karakwiye. Bro siku mingi. Gatatu karaziga. Wana mwaka mpya bro. Yeah, wasiote bro. Video waranyemeje. Thanks sana bro. Double J nubu baracavuga ati washoboye ku actinga fresh wabikoze neza cyane. Ariko kujya mwana ngo waci usinzira hageze ku kanura. Jana kubera indirimbo ni kwiti nyene wabaye kwiti ziba zagushitse nyene wabaye ivyatsi kabisa nyene ugenda urigwako uravyumva urumva nyene ari ibintu bimwe usanga utaronka inguvu yavyo canke ikiya abaza ubwenge barantahura ndibaza nta kibazo. Umwana w'ubwenge yufira mu nduru. Ubwo ndiri muri babakinyi akubita icega gaza kwiponda gaca rutanze. Ati nawe wavyisanzemo. Yeah. Senga zuri mbio mingi afuna marizi uko pare. Oya muga sije y'indirimbo ni kwiti. Ni Double J mu misi yashoboye gupostinga ko avuye mu misi. Amajambo yatagaje abantu benshi na cyane. Omenga shetani yakijije. Omenga shetani yemeye ko Yesu ari umukiza. Double uvyakira gute abantu upostinze ko wagiye mu misa nibavyemerega bro. Biravana ingene bahaye image abaririmbyi ariko nibaza ko abaririmbyi bose si bamwe kandi biravana n'ingeso z'umuntu kamere y'umuntu ingene ameze canke ingene ukwemera kw'ingene kungana nuko mu buzima busanzwe n'ubutari umuririmbyi ari abadasenga umva nuko rero iyo babonye umuririmbyi birabatangaza cyane kandi no mu isengero nyene abantu bakumenye umva biratera ikibazo gato ariko Imana ntitwoyeka kuyisenga kuko ni yacu twese bihora bishika Double J akaja mu isengero kana ko abantu bahungabanye bararaba bahindukira nyene umva ntibaba bavyemeranye cyangwa nuko ngira baba bakubonayo gake. Bon peut-être sino kwibeshira ngo namaye ariko iyo bishitse ndagenda. Iyo bishitse mu mwaka nimba atari banga dukuyemo ka kabiri tuzi Pasika na Noel ndabagenda asubiraho ryari ni sigake kandi sikenshi ni na Double J mu miseze twabonye cyane habaye anife mukunzi wiwe ariko ni Double tutabishoboye kubona abipibira cyane ukuntu. Bon sinibaza icyo kintu uri kuravuga ko ugifitiye ubuhamya gusa ngirageje kwibuka mu mwaka uheze mu kwicuma nivyo uvuga byo mu mwaka uheze. So narapostinze kuri status zanje ariko ni officiel urabizi. Ndabizi ko tari officiel muga izindi social media zanje nazihebeye akazi kanje na mama wanje sindamuposta ntisindigira mposta abo tuvukana kubera iki nabo ndabakunda sana kubera ko
navuze ati ibi bintu bizomufasha kumenyekanisha akazi kanje pana ubuzima bw'indani abantu bakeneye kubona akazi kiwanje bakeneye kumenya ngo nari iki canke ngo nagize iki ntibakeneye kubimenya ariko Ridabo niyo bari mukira bashira kuri statati Sunday vibes Sunday vibes kuri stati ntacyo bitwara stati nkuko nabikubwiye ibona jewe nawe turabagenzura afite nimero yiwanje nanje ndafite iwawe wumva tuba turi bamwe udafite nimero yanje ubibona ryari na Facebook nuko nyero utagize save kuri page yawe nibikunda aho yo kurondera arakubona wewe wanga bakurondera arashobora kwandika muri Facebook Double J once again turabibona byose ngo once again indirimbo irangira cyane kubera iki kwita Imana inspiration katoka wapi bro inspiration nyene yavuye ku kuntu nyene harigeze kuba amajambo avuga Double J atari indirimbo y'urukundo nta indirimbo yoririmba canke azi kwandika ibintu by'urukundo gusa nanje muri je ndabona ati vraiment inkundo zabaye nyinshi birakenewe ko mpindura gatoyi so ndiyumvira ikintu noririmba ikintu nyene gishikira abantu bose mu buzima busanzwe ikintu kizoshikira abantu bose kizobafasha kuryoherwa nyene cyane yumvira na jewe n'umukizwe cyo kirashikira ndabakwiti kwe ushobora kuba kwiti wagiye kuryoherwa ahantu ukaryoherwa cyane utanyoye n'inzoga winwereye n'ifanta ugatamba nyene ukaba kwiti cyane bivaye n'ahari afu napiga mbio kibao kama zile na Marisa vile hapana sio vile tuko tunasema audio video baadaye so niyo inspiration nabonye yokora ku bantu benshi kandi arazi ko abarundi turakunda kuryoherwa cyane kandi mu migenzo y'abarundi urukanwa n'ikintu cya mbere cyamye gihuza abantu no mu mamanza n'ibiki yumva hariho urukanwa ibintu byaragenda neza cyane so niyo mpamvu niyumviye kuririmba nyene abantu bakunda urukanwa nkaba Juste Gael bashobore kuryohererwa akazi kanje ewana urukanya rw'amazi meza ndarunywa vraiment amazi meza amazi y'amabombo kwiti ni indirimbo yarindiranye igihe kinini amakuru adushikira ngo ku verse ya kabiri ngo nawe ari kwiti ngo muri studio ngo ari wadufashe kabisa kuri verse ya kabiri bon ibindi naririmbye nyene ndi normal bisanzwe ngabo kuri couple ya kabiri niho umuntu uvuga nyene nari nadusomye kugira nje muri mood yavyo kabisa kubera nari maze kuri codinga verse imwe na chorus kugira indirimbo ndayihera heze rero byasa reka rero ndirimba ibintu nace ndiko ndabamwo byaciye binyaruka cyane gose byaciye binyaruka cyane ngo fena hajya Dabo ariko ari muri studio cyangwa ariko arandika ari kwiti na atari kwiti niyo binyaruka kuza ndi kwiti biranyaruka cyane uretse ko iyo zamvuye ko nsubiramo nkumviriza nk'ati ngavre masine exagere nkumviriza nyene nkakosora utuntu tumwe mugabo ivyumviro biba biri umurengera cyane gose Dabo ngo vyugura wabinyoye kwe mba navyugururiye imiryango yo Bantu music again represent bad boy killer it's Double J once again ajya Dabo ni batari banga kandi nazibanga Dabo bakwitina nazingahe zibonetse kabisa basingira igitigiri ni depo nibizera ko Braudira ne prochaine muri Premier Music zo kugira ambassadeur tuzizeye egura isorera muti again indirimbo iranje ije ku nguvu zidasanzwe indirimbo iranje ariko ni indirimbo guhera ku munsi wa gatanu twasubiye kuyibona kuri account yindi bro bamwe baranimvira ati indirimbo yoba yibwe ariko abandi bakavuga ati ajya Dabo atarakora ngo atangure kubabwira iminsi utamaze kuba nk'abademo bazobona bashira ku bastati umwanzi wawe urujya mugendana ngo biba byamaze komera bro tubwira indirimbo igasoka kuwa gatanu ojo tukayibona kuwa gatanu amatima tukabona amasanamu byari bikigaga Dabo akora please kuri account atari gwawe ingene vyagenze zijya umva audio twarayitanze kuri zya platforms zicuruza imiziki zo hanze
ama Spotify, Deezer na iTunes n'ibiki hama yari kwiragurishwa hariya deja yari yamaze kuja hariya kuvuga abantu benshi cyane cyane bo muri diaspora bari bamaze kuyigura hariya bamaze kuyumviriza rero kuri kote ya video haraba akagorane gato ibirateba urazi ko ivyuma bidasezerana ngo nawo bigira umujam twari twibaza ko ari nk'umuntu yayiguze hariya canke yayitoye kuri zirya platforms acarayishira kuri YouTube muga mu nyuma twagiye gusanga ijya YouTube ikorana na zirya platforms umva ugiye no uyivugije na hajya kuri ijya YouTube yabo amahera arinjira hariya so umva kubera byari bikorana bayishizeko kuri YouTube yabo kubera nyene sinzi ukuntu babiprogramye bo muga twebwe ikikuru turabana nico bitwinjiriza so umva cija no kuri YouTube rero iyo bisohokana na rimwe n'iyiwacu ntacyo byari bitwa ariko byarashatse kutwononera gato ariko ubu ibintu bimeze bien video yarasohotse turashimira iyo avuze ngo byarashatse kutwononera byo byashatse kubonanya niki Gadabo umva byaratumye abantu baba perturber ukuntu byaratumye ndaburi kuri telecharge amajambo ngo muvuge yayo no ndiko ndatelecharge ndiko ndakubwiza uko bimeze byatumye abantu nyene bahungabana nyene bakabura ivyari ivyo kubera deja benshi bari bamaze kugira subscribe kuri account yanje baca bayibona ku yindi bagaca babona nabemereye video ntirasohoka so byategezwa kubacanganya gatoyi ariko novuga ko ntacyo nonekaye ndirimbira hari ndimbo bayakiriye neza na video turashimira Imana bamuronderera muri amastudio mato bakamusaga muri Bantuboy bamuronderera mu bibamba bakamusaza mu gangster rapper bamuronderera mu matimu mato bakamusaga muri Dream Team Tatana Tigitega Tatana Chamugani Tatana Kinabachana Tatana The bad boy killer Young boss Kingi wa madila Usishangae kona bado best rapper Ziki kwenye damu na siwezi toka kapa Cheki wapinzani wote washasepa Fake MCs wote washakwepa King Double Jizo bado niko hapa Pockets full agama money pepa Mini kabakora bado na wachapa Flow kadi flow ziko magic It's your boy Double J nigga don't panic Flow ziko click nigga I'm a classic I'm a next level bitch I'm a fantastic King of this game never be the same I'm gonna kill them ziki kwenye down yeah hata bila hii beat ninge perform sela zangu za street hata za home tani machizi wananitaga Double ila maandishi yananitaga Mkarira nilianza rap nilipokuwa na 15 uswas the home kama Kim na Brooklyn ndoto zangu zilikuwa Tupac niwe gangster rapper kama vile Tupac jo hapa nikusimulie bubu nikuponya alafu kashuhudie jo hapa kipofu utapona nitakunywesha maji ya uzima utaona tunafanana ila hatujalingana mimi nimepewa ushindi hata kabla sijapambana chukua kalamu karatasi nikufunze nikupeleke shule elimu nikutunze hapa lipo sipo lipo hapo lipo sipeleke mimi nachada kama papa I'm a rapper I'm a gangster I'm a winner ona nachapa hadi moto na uzima hii ni freestyle hii ni freestyle Radio Colombe kuba ndabikora nuko jewe ndi capable awadi zose jewe ngira ndazihabwe zanye nguvu nyisha mabit ndatoneka slow buke mugakauka berega nta mitani cyagipeti cya mugani namna gani babanzu baze igituma twe dukaze babanzuze Babylon ndakwemeze Babylon aguma ponda tubinda turi tayari kumuhonda ivyo dukora barahora basigara beyimvira ico bokora bakabura baponda bahonda duhonda dufyonda akiri Double jemba ngene ibintu nyabiva handi ngene bigaca biza ingora nuko ntari umurapere ingora nuko ngoma ndakugira umurapere
King Kong nakuja kama King Kong nacheza na mic kama navyocheza ping pong sauti yangu fike hapa paka Hong Kong mikono juu kama huna fili hii song sikiza domo lafya tukavire kama baskora hapo mbaya mbaya na wachapa bakora ni mwendo mdundo hip hop na tia fora fake MCs wote na wateka nyara tila lira wamelianzisha wataweza kuendelea bado shingo ujitoweza kuogelea bado kichwa chini mapigo yameolemea yeah uliona wapi samariza kitabu Darin Duhe Tukana Teresa yeah Bad boy tunasimama no mkubito no mumomodo no musishiro mutatu no mukachiro yokikani mukubito kuri radio kurombe Mr. Chatumbaye micro we Mr. Ngondirimbe yo mirongo icyenda na gatatu n'ibice bibiri yo in the house niyo turi yo ndakubwira kofi maze ndagukomera Ustegayel yamaze no kubahabura Double J yamaze no kubakausha Shati Brown yamaze no kubakabera tubrasana guhindukiza kumugumvisa yo mfano wanje ngakuye kumubooster nico gituma ndagufana nka booster kukwe wahisemo kugumana na juste abagupondera batukekiye improviste maze tunabemeza je now we the best he ha chinsawa olafuturo la sisilura kudite la kabanala yo twakira abanywanyi ajya kuroma lolo safi sana ndamukiriza cyane cy'igitega okay Double J yaman uko fresh niko sawa kabisa kabisa ndashimira kuvuga nk'uri kwitiga man wapi nirendi man mesho ego ni Christian Muganira ni Christian Muganira yeah gute ni fresh umeze fresh kabisa tunamshukuru gishasha mbarira akaririmbo wakakiriye gute ego ninacho gituma ntefu nyogenda gukeze yeah merci beaucoup songi meze fresh ego bandanye duha ibintu nk'ivyo hama nabishaka bazo mbega iyi ndimbo yawe kuvuze ati wari mwatanguye kuyigurisha nyimba atari banga yo bayarinjije amafaranga angana gute turi kibazo ca mbere ego ama ndumva Double J ku bintu bya hip hop arakubita kabisa ama kitege agasonge ka hip hop ibintu nk'ivyo ego ibibazo byanje ni nk'ivyo ama muri band boy tubakeza muri ko murakora asante sana papa poa Double J wavyumvise ngo twitege indirimbo yawe hip hop ryariga bro ya umwaka ndashobora kuyikora kubera ni benshi bamaze kubisaba biciye muri kiganiro nyene bijya biganiro duhora dukora birashika kure cyane kandi saba president abenshi baransaba ngire freestyle ya hip hop urumva benshi bavyumviye ngabamva kumbe wa mujama arazikura turashaka rap so nzoyibakorera ko twe tubikora ku bwabo bo badahari twebwe ntitwoba twebwe bayiteguye umwaka Double J atabafansa kirino cucu